Gaabu ya kaŋ to zay kaŋ himagasinay kinkin ma gaabu na kosandi an su te tabaru amon su dia ko kele a gabe ton na boro a gabe ton na ba hansi musallama ga nsu zugo ama asu in ka mo gine feri ka sallama di tutu dede nunka kele na boro sallama tutu abajina ka sallama boro ga boro fo yo wen gabe to ba kameno non non se ki fo abakin taka ba kameno ase aw an kan nan se ni fo wa yo gabe ni mana ba pe nanino an kin tama gabe ya ba nan boro mo gon gimani anaki gabe ya ba nan boron man girimani manan ka boron girimani ni ba har kusu ahima gbene ba ko kene man susbiten seno be man girimani amma da anaki ya basi magabu hela ton bongo boron ma bitin nani alhali nan gabe kurun suni ka amfani faten bongo se to ibe ka kwitere ja ka be mai hali yo goriyani ba fo yo wan masa wan gabe ton nan dan nan mote kingire wan police yono de ko ni ko te kingire fo mo ko ni fulala ko gare ba fo na fa yo non ke o ka ni sabu kingire o hunu yo bine za ko kun tere ko bine ko zai kine he ka kinki sabu abine ma hunu kingire dare ko te fo bon fulala ka gare no to ba fo ba kino wan ko ndo wan ko ndo de docteur za fu me fo nsuro kingire bene ba no bor kulu wen no kimi no koyo gono singa maseni mba he o munu mba he o tem mba he o tem bo susu den ka ba me asina tari ko makengere kingari na asina tari den te na mi bor kulu pa ko ka le woro kita kingire no kulu pa ko no suba de tem badia suba de tem badia mo ka mana kare pa gor amam matika suba woro kingire no ngiko mure kano jiko he teno be an kisa makodi mambile kabia gingire zai kene to mani mbakwe no alhali gingire bana no denden dono gingire bana no eka ni makoyo madendeni na mati eka har kusiyo gote be madendeni na ina maka annabi Isa sallallahu alaihi wasallam murru awladakum bis salati lis-sab'i wadribuhum 'alayha li-'ashr wa farriqu bainahum fil madaji ima ko foro na ginga zanto gingire zango be ndago giri yemo kana gingire be munga iba gingari hewo yano kinte ya be mando no harusu ya kikene no yano kinte ama hewo kurba iyo mo wala dentro be matalo usuba teo nzinga bamu nzuteno nkono be ni ana heni aga wana fukuna hela tonna zaka ka to ho he be maka ki ko ni ka bi ya bisayu mene ko ni ya kitea ya agono hali henno kuna nya agono tabia henno kuna inki afaka in lakari be in hunan nay koyo hen koyo huno henno zafu kuna ima ya siga annabi sallallahu alaihi wasallam ana huno henno te na weyo nya na huno henno te hele na bon yo ka o hun tenna ahimanu ma huno henno te den bala patuno no namwe be yo kangonna mbe te yo kangonna sun kibatangari sun kiba de ngo gbete gbeli kuna ngo boro noruta ko nwano be mo gonzama zani dono nwa apranti yo bomba duwa dana ki wakai gbe ka ka basi boro ngo kanan se gbe no be mo ke ron banda be mo gondaraga gbeli kuna be de na la ka nsu gbeli tese he kai hima kai afo mo ngo no nwanzanka.